Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak mi la yɛ nɔŋ ruacni kä Nuer Online TV. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 22 kä pay 7 ruɔ̱n 2023, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Jɔw banɛ liŋ ɛ bee kä Governor duŋ Unity State. Kuäär ni Riek Biem Top, Governor. Kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw kiɛ pan bä canɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ duɔl i̱ dan i̱ ci kɛnɛ duɔl kɛnɛ Nuäär rɛy wec kä Mayom. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci Governor Riek Biem Top, you know, cɛ ŋuɛ̈ni Nuääri cɛ kɛ moc kɛ 2 week. Ŋuɛ̈ni Nuääri kɔn in tetkiɛn kɛ mec, ci Governor Riek Biem Top cɛ kɛ moc kɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Kɛn juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw tɔ̱ bi kɛn mec bi kɛn kɛ surrender kä kumɛ Kiir Mayardit. Governor duŋ Unity State Riek Biem Top, kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ ruac kɛnɛ civilian kɛ jɛ kiɛ ji̱ wec rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö kɛ kɔr juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw mi wee tëë cia mec cia kɛ ŋun. Ɛnɔ, bi kumɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, bɛ wä rɛy wecdun. Ɛnɔ, bɛ gaatkun kiɛ ŋuɛ̈nikun kɔn tin te mec tenikiɛn, ba kɛ kɛp kä kɛ buɔ̱m. Cɛ ŋuɛ̈ni Nuääri jiök ɛn ɣöö mec kamɛ kɛ local chief, kamɛ kɛ kua̱r wec ala kua̱r da̱a̱ wec. Jɛn i̱ thöpɛ kä lɔrä baaŋ. Raan ci ɣɔn ɛn ɣöö bɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö thöpɛ macdɛ. Ku ram wi̱i̱ lo̱k ɛn ɣöö thöpɛ macdɛ, bi kumɛ SSPDF bɛ deal kɛ jɛ kiɛ ba jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Nɛmɔ ci Riek Biem Top cɛ rɔɔdɛ yac kɛ jɛn ɣöö bi nyieny kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri tin kɔn in te rɛy wec kä Unity State mi wee tëë ci kɛn mec ci kɛn kɛ thöp ɛ lɔr. Latdɛ jɔw mɛ gua̱a̱th ëëdan ëë cikɛ duɔl thi̱n, kä Ruath Key Mankɛn conference mi ca rialikä. Ɛ wa mi ca lat kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw la ni̱n juɔkä, Saturday kɛnɛ Sunday, ɛn duɔl ɛmɔ ɛ wa duɔl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Mayom County. Kä duɔl na kɛ ta̱a̱dan ɛn dee mec dee kɛ kɛp kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi kɛnɛ ɣöö dee mal derɛ ben. You know, nɛmɛ ni plan mi ca rialikä. Ɛ kɛn kɛ jɔwädan ɛn ca rialikä. Wan gua̱thdan in a cop thi̱n, you know, kiɛ ɛn gua̱th duɔl nɔmɔ ti ji̱ ŋuɔ̱n diaal ti kɛ thi̱n, ti di̱t diaal ti kɛ thi̱n. Alo, ɛ mɛn ni nɛy diaal kɔn ti la kua̱r ŋuɛ̈ni bä rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi ɛ la ŋuɛ̈ni Nuääri. Kɛn kua̱r ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ mi ku kɛ lɛ la kua̱r ŋuɛ̈ni rɛɛk wala kua̱r ŋuɛ̈ni da̱a̱ wec tin kɔn in te din kɛ mac. Kɔm ji̱n mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi ram mɔ bi jɛ convince kɛ bɛ jɛ kam duni diɛw jɛ la go̱o̱r ni kuääriɛn. Kuääriɛn mɔ bi ruac kɛ jɛ. Ɛnɔ, ɛn kuäär mɔ mi cia rɔ liŋ yɔ bi kulɛ ruac kɛ nɛɛkɛ. Duŋni mi just lɛl ni kua̱r rɛɛk ala ŋuɛ̈ni kɔn ti rɛɛk tin cual kɛ leader youth. They have no power. They are powerless. Kä dhɔl kɔn in tet kɛn kɛ mɛc kiɛ ŋuɛ̈ni kɔn tet yɛn kɛ mɛc dhɔn Nuääri. Ku nɛy ti kɔn ti rɛɛk thilɛ mac mi rɔm kɛnɛ. Dhɔl kɔn in jɛ kɛ riɛk kɛ lo̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn tin da̱a̱ wec tin kɔn tin kua lɛ go̱r nɔ wuɔckɛ galamdiɛn tet kädiɛn kɔ mac jɛ la galam kä kɛ mɔni. Wekɛ kak, you know, gaŋ kɛn ɣɔ̱k, gaŋ kɛn ci manikiɛn, wänɛ kɛ ɣöö gaŋ kɛn Nuääri kɛ ɣöö mi ci riɛk cɛ tuɔɔk kɛ nɛy kɔn la mal a cup thi̱n kɛ pɛ̈th. You know, ji̱ rɛɛk la gui̱cni kɛn bäth thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la kɛn a lil. So banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ la ro̱o̱dan. Nɛy tin kɔn in jɛ kɛ bɛcdɛ kɛ nɛy tin kɔn ti dee wi̱c ala ŋuɛ̈ni Nuääri. Ɛn duɔl a ca dol, governor duŋ Unity State, ci lat in ɣöö juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw. Juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw cä kɛ ka̱m yɛ, bia mɛckun, bia kɛ ka̱m nɛy tin kɔn ti la kua̱rkun rɛy wec. Cɛ lat in ɣöö Riek Biem Top in ɣöö ɛn ɣöö ba mɛc ba kɛ kɛp, mëë ca lat kɛ kui̱ state of emergency, Kiir Mayardit. Ɛnɔ mëë ca lat ni kɛ pay bäkɛl ɛn ɣöö ba Mayom County kɛnɛ Warrap State ba mɛckiɛn ba kɛ kɛp kɛ ɣöö bi mal bɛ kulɛ ben ca go̱r nɔ bi mɛc bikɛ ti thi̱n. Now canɛ min ruac kɛ ɣöö mi ka̱p kɛ mɛc. Mi go̱o̱r kɛn jɛ ɛn ɣöö ba insecurity ba jɛ woc dee woc, by the way, tëë guäth ŋuan dee mɛckiɛn dee kɛ kɛp. Ɛŋu mi ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ mɛc Murleni cɛ kɛ kɛp kɛ jɛ mɔ? kä Murleni ti lät kɛn kɛ kɛ di bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ. Nɛ kɛn a kä Jonglei State. Ɛŋu mi kɛn kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn mɛckiɛn bi kɛn kɛ kɛp bä wa kɛm ni mɛc Nuääri. Ɛnɔ kɛ section kɛl Mayom County kä Unity State kol tekɛ county ni da̱ŋ di rɛydɛ. Wa kɛm ni Mayom kä ruaadɛ mɔ ŋuɛ̈ni kɔn tekä Mayom. Ŋuɛ̈ni tekä Mayom ka̱pkɛ kɛ köö kɛn ɛ kɛn itin kɔn tekɛ border kɛ Ja̱a̱ŋ. Köö ba kä kul bi na na̱k kɛ lɔr a baŋ nɛ mɛ system. Mi South Sudan mi nɛy ti go̱r mal la thuɔ̱k ɛ kɛ kɛp mec Murleni ɛ kɛ go̱r kɛ rɛy ruɔ̱p. Ca nɛy ti gaŋ ni ro̱diɛn kɛ rik ti kɔn in bee kä kɛ ca mi kɛn ca dee kɛp lɔr a baŋ. Ma yɛn Nuääri ɛŋu mi cia guic kɛ jɛ, ɛŋu mi jak yɛ run kä ɣöö bi yɛn ɛ ciöörɔni? Ala mɛny mi ka̱pɛ kɛ, by the way, la ka ka̱p kɛ gua̱thidan mi ci Nuääri pa̱nykɛn kɛ la ciöördɔm mi jɛ kɛ ka̱p kɛ. Kɛn i̱ ti kɔn tin la ji̱ wi̱c ji̱ da̱a̱ wi̱c pa̱nykɛn mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ti mal tëë thi̱n guäthni diaal. Kä näk ŋuɛ̈ni ro̱o̱diɛn kap ni kɛn kä ro̱o̱diɛn ba mɛc ɛ tɔ̱ ba kulɛ kɛp. But which society mi kulɛ nyieen ni jɛn kɛ society dɔ̱diɛn? Kä ba kɔ target ɛn ɣöö ba kä kɛp. Ma ŋu nyoth ɛmɔ? Jakä nɛy ti ti kɔ bikɛ vulnerable. Kɛ ɣöö run thil ram bi rɔɔdɛ lɛ luäŋ. Ba bi näŋ kɛ dho̱rikiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Ba ɣɔ̱kiɛn ba kä naŋ. You know, kä ba tëkiɛn ba kä waŋ, ba nyiŋkiɛn diaal ba kä destroy. So nɔmɔ dee ram mi gɔaa, ni ɣöö cɛ dia̱a̱m mi gɔaa. Kumɛ Kiir Mayardit mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ mɛc bɛ kɛ kɛp, a kɛp mɛc tin kɔn tin tekɛ Murle. Kɛ ɣöö Murle kɛ kɔr runi diaal. Kɛn nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ na cikɛ Nuɛri. A kä jiɛn bikɛ wä gua̱a̱thdan ti Murle thi̱n bi kɛn mɛckiɛn bi kɛn kɛ wä kɛp. So thuɔ̱k jɛnɛ mi lat kɔn thuɔ̱k Kiir use ɛ Murle la tool kɛ ɣöö bikɛ Nuäär näk kɛ kui̱c ɛmi. Ɛ jɛn mi ci kɛn ɛ go̱r nɔ dee kɛ mɛc Nuäär dee kɛn kɛ kɛp kɛ jɛ. Sorry, ɛ jɛn ci kɛn ɛ go̱r nɔ dee kɛ mɛc Murle dee kɛn kɛ kɛp kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö jäpɛ ku kɛn lɛ la moc kɛ mɛc kä moc kɛn kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ kulɛ näk kɛ kui̱c ɛmi. Jɛn ɛn anɛn tɛm bikɛ jiɛn ba bikɛ cuär Murle ni bi kɛn kɛ moc kɛ yio̱w. Bik nɛ tɔ̱ bikɛ jiɛn bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ kulɛ wä näk guäth ni kɔn tekɛ thi̱n. Ma thil another way. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ɛ lɛt Kiir Mayardit ɛ. So cɛ mɛckiɛn cɛ kɛ dee kɛp. A cäŋ banɛ rual bo̱o̱r di ben ɛn ɣöö Kiir Mayardit kɛ mɛc Murleni. So cɛ bi mi nhɔk mɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋäcɛ nɛy ti kɛ nɛy ti lua̱k kɛ jɛ puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit. So jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tɛm kuɔl ɣöö go̱r kɛp ɛ mɛc Nuääri. Pɛl ɛ mɛc nɛn tin kɔn tin kulɛ la threat kä country cɛ dee kɛn Murleni. So nɛmɛ dee raam mi gɔaa. No, cɛ dia̱a̱m mi gɔaa ɛ mi jiäk. So nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl Nuäärä tin te rɛy wec kä Unity State kä Mayom. Ca ka̱m juɔ̱kni da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. 2 week, jɛn ci kɛn a agree ɛn ɣöö bi ŋuɛ̈ni bikɛ mɛckiɛn bi kɛn kɛ thöp. But ŋa̱thɛ jɛ gɔaa yɛn Nuääri, especially Bul, mɛckun, mi wä yɛn kɛ thöp bia ŋa̱c ɛn ɣöö cia to̱l. Jɛn jɔwädan banɛ thuɔ̱k thi̱n ɛmɛ, bia te mal.